Kiko ta pasando Kandadó Mayo 2018 aki nos ta ku Gerson Adamas. Gerson kon a bai ku bo presentashon djawe nochi? Bo sa bai hopi bon despues di hopi training mi ta kere mas subi riba mi ta kere mas mi trabou si di loke mi mester hasi. Kon ta nomber di bo komposishon i ta ken a skibié pa bo? Tera duna loke bo a pidi p'e anto Stacy Godi a skibié pa mi. Anto kiko ta e mensahe tras di e komposishon aki? Bon e tera e tera duna e ki mi ta kere awa kai mi ta kere tur hende ta pidi pa kosecha e e aña si nos ta tin un kosecha basta grandi ke men ta esei mi a bin pa splika. Anto bo a a kon bo ekspektativanan pa pa ku final ta bo ta kere bo a logra tòg konvensé pueblo i hurado pa bo ta den final djasabra? Bo sa mas mi bia mi a duna tur ku tin di mi parti awor ku mi ta laga e trabou sobra pa hurado mes a disidí ki ta bai pasa. Nos ta desea bo tur klase di éksito i nos ta spera di mira bo djasabra. Ok, danki, danki. Danki.